Alah nan ka pasambahan bakeh Tuan, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tupak nan baisi. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan bagatok, nan ka tangah di ujan nan bapuun, pandai marasa, karajo nan bapangka, sajo iyolah nak dikuniang di angku nan tuo-tuo, pun nan sudah dalam kato tigo parkaro, sakian sambah titah himpunan bakeh Tuan. Sampai ka siko lo. Alah, Tuan. Nah, siriah nan bacabiak, pinang nan bagatok, nan ka tangah di ujan nan bapuun, pandai marasa, karajo nan bapangka, gunting bakayo, sambah ni kan supayo gantang, kan itu bagai Tuan. Iyolah. Jadi, sudah itu bagai Tuan, nak salamo. Nanti. Salanjuiknyo, Rizka Indra Sutan Bandaro, Datuak Sungguah Basa. Manungkek Rahmat Hidayah, Gala Indo Basa. Demi Allah, aku bersumpah. Wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah nan Maha Kuasa, nan manurunkan adat nan basandi syarak, syarak nan basandi kitabullah. Demi Allah, aku bersumpah. Nan ka bajalan luruih, nan ka bakato bana. Nan indak kuniang di kunyik, nan indak lamak di santan. Demi Allah, aku bersumpah. Nan pantai indak ka dipitih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dikacaliak-i. Tibo di paruik indak dikampihan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dipiangan. Manghukum di nan adia, kok adia daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digaliak kumbang, dimakan no di pisau kawi. Datuak Sungguah Basa, Datuak alah manarimo amanah, bajalan luruih bakato bana. Jadi awak di bawah dulu naiak ka ateh. Jadi ko ado mangisahan ka ateh. Dan ka ateh rumah. Nyambar ko. Sudah mangisahan baru naiak. Duduak masih seperti patang. Sudah ruang kan. Duduak urang 10. Jadi ko. Kemudian pas manco sumpah ko sadono tagak. Tamasuak panungkek. Tu nan disabuik dek Datuak nan tuo ko sumpah ulangi sakali, lah ado Datuak nan tuo. Sakali. Jadi, biko karih dibaok, tapi alun disisikan. Diandok anjai karih tu. Tungkek, kemudian karih, tapi dibaok. Dan karih indak alun disisikan dalam. Jadi, dek nan tuo biko sampaian gala Datuak di panungkek se. Ha, nan gala apo? Salasai kegiatan, salasai acara urang jambak. Bisuak istirahat, hari Salasa acara urang guci. Di guci acara di muko Surau Baru. Malam. Itu mungkin untuk hari ko mungkin salasai. Mungkin ado wakatu dah untuk pulang. Jadi biko abih magarib, awak kumpua kamari, ndak naiak lah ka rumah. Jadi biko awak nyambak mangisan urang 10, lah kisan baru naiak. Ini dah. Ini dah sampai, Mak. Doh, mungkin ado nan sampaian, mungkin. Pakai duo deta juo. Nan pakai saluak awak tanggal 4 ka balai adat. Pakai saluak. Tanggal 4 tu panungkek pakai sewah. Dan yang datuak pakai karih. Jadi, nan alun ado sewah, cari di kini. Jadi, lah salasai. Awak baliak tampek masiang-masiang dulu. Ya, iyolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Quran dipasan ka urang 10. Dan apabilo tigo kali baturut-turut indak mamuliakan undangan niniak mamak urang 10, salanjuiknyo dapat tidak diundang lagi rapek urang 10. Panyalesaian masalah dalam kaum harus bajanjang naiak ka tanggo turun. Naiak dari janjang nan di bawah, turun dari tanggo nan di ateh. Jadi, kalau ado masalah di kaum, mulai dari mamak tu naiak rumah dulu. Mamak warih, mamak kaum, baru biko dianiang ka awak ka nagari, baru biko. Tapi kini awak datuak nan naiak harus tahu masih ado tantang sana. Kini awak naiak ko harus paham biko. Batagak pangulu atas dasar mupakaik kaum dengan prinsip ketek bajiliah gadang balega. Dan acaranyo buliah dilaksanakan bakaum, basuku, dan banagari. Kalau awak nio bakaum, silakanlah. Naiak sorang buliah. Kemudian naiak basuku buliah juo, banagari buliah juo. Tagantuang dari mupakat urang 10. Kito basamo, tadi sore lah disampaian, ado masukan judul dua itu tentang nan ka disampaian biko di ateh. Nan ka disabuikan biko partamo gala. Gala dari datuak, kemudian gala dari panungkek. Itu diambiak dari siriah nan ka tangah di balai adat. Itu partamo. Nan kaduo, nan ka disabuikan biko seharusnyo, nan ka disabuikan partamo angku, kemudian basa, kemudian anak ujuang ameh. Jadi biko mungkin nan lah masuak, mungkin sampai ka sako-sako jo sekretaris, ma basanyo nan masuak. Itu mungkin nan bisa ambo sampaikan. Kado, lah, samo-samo awak tunggu urang 10, urang 10 juo di siko, kemudian biko tambah mangisahan ka rumah gitu kan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gindo Kayo. Gindo Kayo. Sambah tibo bakeh Gindo Kayo. Sungguahpun tuan bakeh ambo manibokan sambah karapak talah angku nan tuo-tuo, karapak talah pangulu nan 10 dalam kato tigo parkaro. Karapak talah niniak mamak, amai bapak, ipa bisan panggatua jambak nan baranam dalam panggatua urang sobek arek sakarang taguah. Karano sah dibilang, diatok dimuliakan gala tuan, jo sambah sarato sambah tibo bakeh tuan. Alah nan kapasambahan bakeh tuan, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tupak nan baisi. Di siriah nan bacabiak, di pinang nan baratok, nan ka tangah di ujan nan bapuun, pandai marasa, kajo nan bapangka, sajo iyolah nak dikunyah, di angku nan tuo-tuo, pangulu nan 10 dalam kato tigo parkaro, sakian sambah titah di himpunan bakeh tuan. Sampai, Bani Marajo. Alah, Tuan. Iyo, ambo santa nanti, Bani Marajo. Nanti, Tuan. Bani Marajo. Baik. Sambah tibo ka Bani Marajo. Sambah minta, Tuan. Pun Bani Marajo manibokan sambah bakeh ambo, karapak talah angku tuo-tuo, karapak talah pangulu 10. Karapak talah. Karapak talah niniak mamak, amai bapak, ipa bisan panggatua jambak nan baranam dalam panggatua urang 10. Sah dalam datuak gala amak dimuliakan sarato sambah, sambah tibo ka Bani Marajo. Sambah minta, Tuan. Ado tu sambah tibo Bani Marajo, kalai pasa biaso, adat nan pakai, di tupak nan baisi. Siriah nan bacabiak, pinang nan baratok, nan ka tangah di ujan nan bapuun, nan marasa, kajo nan bapangka. Iyo nak dikunyah di angku tuo-tuo, tuo-tuo dalam kato tigo parkaro, kan itu pamintaan di Bani Marajo. Duo kato. Itu pamintaan di Bani Marajo, kalai pasa biaso, adat nan pakai, di tupak nan baisi, tarimo. Apo tarimo? Ambo duduak di ujuang angku tuo-tuo, duduak di dulu, duduak di elok, kato baiyo, kaputuihan di ambo. Angku tuo-tuo, tuo-tuo dalam kato tigo parkaro, nanti Bani Marajo kambali ka tampek rantau, satiok sampai tadi pulang Bani Marajo. Lah sampai, Tuan. Alah, Bani Marajo. Tapi sambah titah kapado Allah dikumbalian dahulu kato basina, kemudian kato capek-capek dulu, Tuan. Oke. Alah manjadi buah panitahan, Tuan, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tupak nan baisi ditarimo. Buah pun ditarimo, karano ambo duduak di angku nan tuo-tuo, duduak di pangulu nan 10, duduak dalam kato tigo parkaro. Ambo kato baiyo di kok dipaiyoan di ambo, mangunyah siriah nan ka tangah, di ujan nan bapuun, pandai marasa, kajo nan bapangka, nanti Bani Marajo jo pasambahan, lai ka dalam tupak datang, kan itu manjadi buah panitahan, Tuan. Yolah. Tangah itu manjadi buah panitahan, Tuan, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tupak nan baisi dalam sakolah. Dipaiyoan. Nanti dah. Gindo Kayo. Sambah tibo, Tuan. Pun ambo manibokan sambah bakeh Tuan, karapak talah angku tuo-tuo, karapak talah pangulu 10. Karapak talah niniak mamak, amai bapak, ipa bisan panggatua jambak nan baranam dalam panggatua urang sobek arek taguah. Sah dalam datuak gala amak dimuliakan sarato sambah. Sambah tibo. Alah pitah kito bari pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tupak nan baisi. Siriah nan bacabiak, pinang nan baratok, nan ka tangah di ujan nan bapuun, pandai marasa, kajo nan bapangka. Iyo nak dikunyah di angku tuo-tuo, tuo-tuo dalam kato tigo parkaro. Tantang laki, tantang dapan bola. Nampak ino kanai, kanai, kanai. Video itu supaya mereka dipulangkan. Salam. Nanti. Lain, Bu. Sambah nikah dan berakan. Buah pun indak kayo bakeh ambo, nyibokan sambah ka dapek talah angku tuo-tuo, ka dapek talah puluah. Ka dapek talah puluah. Ka dapek talah nyiak mamak, amaik bapak, ipa bisan panggatuo, jambak maranam dalam panggatuo urang sabanyak arek. Lah bilang Datuak sagalo amak sambah, muliakan sambah tu. Sambah nikah dulu lah, Tuan. Alun jadi buah bitan, kayo ka mulai pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi, di siriah nan bacabiak, pinang nan balatok, nan batangah, bidan nan bapuun, nan rasa ka jam pangka. Iyo, nak kunyah di angku tuo-tuo, puluah-puluah dalam kato tigo parkaro. Dan dino ka ambo magak buah barino, buah pakat ka kayo ka ngunyah, di angku tuo-tuo, puluah-puluah, ka itu anak buah bitan ka kayo. Iyolah. Buah bitan ka kayo, ka mulai pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi, dikunyah. Sungguah pun dikunyah. Ambo duduak di angku tuo-tuo, duduak puluah-puluah dalam kato tigo parkaro. Elok kato baiyo, baiyoan ngunyah siriah nan ka tangah, bidan nan bapuun, nan rasa ka jam pangka. Nanti nan kayo jo sambah, lai dalam cupak datang. Siap sambah titah punan ka. Sampai, Tuan. Lah. Tapi sambah titah punan tu, patuh dulu basinah, patuh punan bacapek, bacapek tu. Iyolah. Ari di buah minta Tuan, mulai pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi, ditarimo, sungguah pun tarimo. Ambo duduak di angku tuo-tuo, puluah-puluah dalam kato tigo parkaro. Elok kato baiyo, kok dipian di ambo. Ngunyah siriah nan bacabiak, pinang nan balatok, nan batangah, bidan nan bapuun, nan rasa ka nan pangka, nanti ka kayo, sambah ni ka cupak gantang, kan itu buah bitan Tuan. Iyolah. Itu buah bitan Tuan, lah salamo. Oh, oke, Tuan. Nanti. Sambah. Puluah dalam kato tigo parkaro, karano elok kato baiyo. Kok baiyoan ngunyah siriah nan ka tangah, bidan nan bapuun, nan rasa ka Allah dikumbalian, dahulu kato basinah, kudian kato capek-capek tu, Tuan. Alam jadi buah panitahan dek Tuan, ka mulai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Mungana ka miteh lai limo sado, ka bari nyo di ujan nan bapuun, di angku nan tuo-tuo, pangulu nan sapuluah dalam kato tigo parkaro. Kan itu nan jadi buah panitahan dek Tuan? Iyolah. Lai dalam kato itu nan jadi buah panitahan dek Tuan, ka mulai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Sahinggo dibali lah namo buliah, dijapuik lah namo tago, alah batarimo syukur di ujan nan bapuun, kanai marasa ka nan pangka, sakian sambah titah rimpunan namo ka Tuan. Sampai baliak. Lah. Tapi sambah titah pulo lah, kok maliek kato dulu basinah, kato kuliah bacapek-bacapek tu kok maliek. Alih di buah minta maliek, mulai pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Kato lah sinan badan barian di angku tuo-tuo, puluah-puluah dalam kato tigo parkaro. Kok di ujan nan bapuun, nan marasa ka nan pangka, sahinggo dibali namo buliah, japuik lah namo tago, alah tarimo syukur, di ujan nan bapuun, nan marasa ka nan pangka. Kan itu buah minta maliek. Oh, kato. Itu buah minta maliek, mulai pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Kato lah tarimo syukur, bahwa ka dulu lah, elok. Oke, ka sudah, elok, ka sudah. Kato kito ka manyudahi lah, kito bari paratian, Tan. Nan pantai indak ka dititih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dicadiak-i, tibo di paruik indak dikampihan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dipiciangan, mahukum di nan adie. Kok aliah daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilariak kumbang, dimakannyo di pisau kawi. Nan kaanam, Bramli D, gala Katik Batuah, gala Datuak Batuah. Panungkek Sukrial Alhamdi, gala Karinan Sati, gala Panungkek Sutan Batuah. Katujuah, Muhammad Taslim, gala Datuak Panduko Sati. Panungkek Razia Al-Farisi, gala Sutan Parmanggih. Kalapan, Ferry Anda, SH, MH, Bandaro Sati, gala Datuak Sati Nan Pekok. Panungkek Adrizal Malin Parmato, gala Sutan Sati. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, aku bersumpah. Wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah yang Maha Kuasa. tasandi Kitabullah. Demi Allah aku basumpah, nan ka bajalan luruih, nan ka bakato bana, nan indak kuniang dek kunyik, nan indak lamak dek santan. Demi Allah aku basumpah, nan pantai indak ka dipitih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dikacaliak-i, tibo di paruik indak ka ditampihan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dipiciangan, mahukum dengan adil. Kok aliah daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tanah dilaliak kumbang, dimakan oleh pisabawi. Ambo. Sambilan, Deni Kalper Sutan Bandaro, gala Datuak Rajo Pangulu. Panungkek Maswar Naro Putiah, gala Katik Pangulu. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah aku basumpah. Wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah yang Maha Kuasa, yang manurunkan adat nan basandi sarak, sarak nan basandi Kitabullah. Demi Allah aku basumpah, nan ka bajalan luruih, nan bakato bana, nan indak kuniang di kunik, nan indak lamak di santan. Demi Allah aku basumpah, nan pantai indak ka dipitih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dicaliak-i, tibo di paruik indak ka dikampihan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dipiciangan. Mahukum dengan adil, baaliah daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilaliak kumbang, dimakannyo di pisabawi. 10, Awaludin Jamil, Katik Marajo, gala Datuak Sipado. Panungkek Irfan Rabbani, gala Rajo Sulaiman. Sarak nan basandi Kitabullah. Demi Allah aku basumpah, nan ka bajalan luruih bakato bana, nan indak kuniang di kunyik, nan indak lamak di santan. Demi Allah aku basumpah, nan pantai indak ka dipitih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dicaliak-i, tibo di paruik indak ka dikampihan, tibo di paruik indak ka dibusuangan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dipiciangan, mahukum di nan adil. Kok aliah daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilaliak kumbang, dimakan di pisabawi. Habib Malin Ameh, gala Datuak Gunuang Basa. Tungkek Aldoni Effendi Lenggang Batuah, gala Sampono Basa. Salanjuiknyo, Muhammad Ridwan Mantari Rajo, gala Datuak Sipado Basa. Panungkek Khairul Ihsan, gala Sutan Basa. Salanjuiknyo, Atrizal Sutan Sinaro, gala Datuak Putiah. Panungkek Romi Chandra Sutan Bandaro Putiah, gala Datuak Katik Putiah. Hadinul Akmal Mantari Sutan, gala Datuak Bagadiang. Panungkek Putra Irwanto Nan Bagadiang, gala Nan Bagadiang. Salanjuiknyo, Taufik Hidayat, gala Datuak Ambasa. Panungkek Muhammad Zaid Afkar, gala Tuah Ambasa. Salanjuiknyo, Rizka Indra Sutan Bandaro, Datuak Pitunggua Basa. Panungkek Rahmat Hidayat, gala Gindo Basa. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah aku bersumpah. Wallahi, billahi, tallahi. Demi Allah nan Maha Kuasa, nan manurunkan adat nan basandi sarak, sarak nan basandi Kitabullah. Demi Allah aku bersumpah, nan ka bajalan luruih, nan ka bakato bana, nan indak kuniang di kunyik, nan indak lamak di santan. Demi Allah aku bersumpah, nan pantai indak ka dititih, nan lamah indak ka diraiah, nan binguang indak ka dikacadiak-i, tibo di paruik indak dikampihan, tibo di dado indak ka dibusuangan, tibo di mato indak ka dicukiangan, manghukum di nan adia, kok adia daripado itu, bak kayu gadang di tangah koto, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah dilariak kumbang, dimakan no di pisau kawi. Datuak Pitunggua Basa. Datuak alah manarimo amanah, bajalan luruih bakato bana. Ambo bisiak kari, dengan bismillah ambo muloi. Bismillahirrahmanirrahim. Gala Datuak jo Panungkek salasai, kami akan bacokan untuak gala Angku Basa nan masuak ka KAN. Bagi nan alun masuak ka KAN sampai ari ko, bisa dikirimkan ka KAN untuak dicocokkan, supayo gala ndak batamu atau batumbuakan. Nan lah masuak ka KAN, partamo dari kaum Datuak Batuah. Gala namo Suhardi Sutan Batuah. Gala baru Angku Batuah. Kemudian Muhammad Dahri Rajo Alam, gala baru Basa Batuah. Kemudian kaum Datuak Panjang, gala namo Yasril Mangkudun Sati, gala baru Angku Panjang. Yasril Rajo Nan Panjang, gala baru Basa Mangkudun. Muslim Sutan Palimo, Basa Nan Balimo. Kemudian Datuak Palimo Nan Panjang. Safrizal Katik Palimo, gala Angku Palimo Pangulu Nan Putiah. Gus Priadi, gala Angku Rajo Lelo. Kemudian Hadi Saufi. Kemudian Almudin Bandaro Basa, Angku Bandaro Putiah. Kemudian Hadi Amir, gala Bandaro Putiah. Kemudian Darlis Sutan Paduko, Angku Paduko. Kemudian Malinar, gala Angku Kek. Kemudian Sahrizal, gala Basa Sampono. Kemudian Ramlis Rajo Pono Putiah, gala Angku Jangguik Putiah, Datuak Putiah. Terima kasih. Yang alun, silakan dikirimkan untuk dicocokkan di bagian sako pusako KAN. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu dah, Bang. Dulu keteh.